Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kağıttan uçak yapımı gösteriyorum. Hadi başlayalım. İlk önce kağıdımızı buradan tutup buraya katlıyoruz. Evet, düzgün bir şekilde. Şimdi sonra bunu açıyoruz. Sonra şuradaki şeyleri buraya alıyoruz. Böyle. Böyle. Burayı da aynı şekilde. Burayı böyle alıyorsunuz. Allah dur. Arkadaşlar. Şimdi Şimdi böyle oldu değil mi? Sonra buradan tutup böyle yapıyoruz. Aynen bu şekilde. Böyle yaptıktan sonra böyle döndürüyorsunuz. Böyle. Buradan şöyle. Şimdi buradan böyle yapıyorsunuz. Sonra böyle yapıyorsunuz. Sonra buradan tutup açtıktan sonra kağıttan uçağımız hazır. Videoyu like atmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.